dagitoy nga Maria, inalistuan da, apaman nga nangugdad si kunate anghel nga, ang kayo kat ing kayo ipadamag, kadagiti kakadwayo, kadagiti kakabsatyo. Nga ni Jesus kat nagungar, pinartahan da. Now, tapnupudno, kanhanda nga agkankano, dagitoy da nga babae, nagparang ni Jesus kadakwada. Eyewitness. Nakita ti duwa nga matada nga ni Jesus ket nagungar. O di mas matindi ang mas matindi ang ebidensya nga ni Jesus talaga nagungar. So napanda nga kasain pa kaamuda, but praise the Lord. Day plano dagiti da nga panguluan ken ti panglakayon nga ipakaamuda kadagiti tattao nga ni Jesus. Kat saan nga nagungar no di kat tinakaw dagiti disciples, ang daming nakinig. Nagaduti ng amo nga ni Jesus kat nagungar. And we thank God, agyaman tayo taadda tayo to'y Pilipinas. Open nga country. Nga saan nga naipaidam iti sao ti Apo. So nga manipod itanhan tayo nga apalan dagiti aday jay Middle East. Taga Amerika ako kun kuna tayo niya. Apay aya. Ta saan tayo nga mapaspasok-sukan? Praise the Lord. Haan tayo nga mapasok-sukan ngam we have ada iti karbungan tayo nga mang-ugom kadagiti bendisyon nga ipaima iti Apo kada tayo. And we are so much blessed. Philippines are blessed. Amen. Because you are in the Philippines. Taga-Pilipinas ka. Nabindisyonan ka. Amuyo ka di kunada God na baknang ti Pilipinas. Madaydayaw ti Apo. So, iti dayto nga gundaway, dayto iti kayat kung atima nga saritaan. Iti dayto nga oras. First day, every first belongs to the Lord. Ulit-uliton da daytoy, isu nga dagiti amin nga inuuna belongs to the Lord. Agyaman nakta inaunahak nga anak ni mama. Ya da ni mama jay nya. Amin nga anak yo nga inauna belongs to the Lord. Lahat ng mga firstborn belongs to the Lord. Kas ano ak ngay nga kimot kung kunan siguro dagay bunsoy niya. Ngam amin tayo kukuha na tayo iti Apo. Amin nga first child, apay nga kunana ijay nga belongs to the Lord, gaputa ada iti leadership kadakwada. Ganon, di ba? Nukakat sikati inauna, puros kas jay. Sikati aglabata, sikati inauna. Idi. Sikati agawir ti ading mo, ta sikati inauna. Apa una yun aya, tagaw-awir gayam ti inauna. Yan, nangagid testimony ni Sister Christine. Isuti inauna nga babae kanya dang agkakabsat nagawawir. Timadi, kaputa narigat ti danom dito'y San Carlos, pinainom na di ading na ezekwa. Naglabaan ng samot diay, ngam uray pa'y no kasta napintas ni Jaira. Oo, abay, ada Clorox na da jay. O, tingnan niyo si Jaira maganda. Okay. Zunrox. Okay, let's move on. Okay, so daytoy iti title na, daytoy nga kayat ko nga i-share. Laglagi pun tayo. We are blessed, gapuna ta inamu tayo nga ni Jesus ket nagungar. Madaydayaw ni Apo. And why we celebrate Jesus, apay nga isil-celebrate tayo ni Jesus, babunti panagdaydayo to iti every Sunday because Sunday is the first day of the week. Kan iti Sunday iso iti panagungar ni Jesus. Yan. So, daytoy man iti kayat ko nga saritaan, a message to relay. Baga tayo, a message to relay. Yan. Ti mensahe nga ipasam. So, anya nga ta daytoy nga mensahe. Ijay Mark chapter 16, verse 7, kunana, kunani Apo Jesus, in kay ibagada ito'y aminsahi, kadagiti adalan na. Ay, day angel gayam tinagsaud ito'y. In kay ibagada ito'y aminsahi, kadagiti adalan na, agraman ni Pedro, umununan to ngamda kayo amapan ijay Galilea. Makita yun to sa jay, akas kinunana kada kayo, kunaday anghel. So dagito'y nga babae nga natulnog nga alisto.
That's why ti babae nakaalis to. Napanda nga rod. So, daytoy garon iti title na ulitak, A Message to Relay. Iti mensahe nga ipasam. Number 1, relay that Jesus Christ is risen from the dead. Ibaga tayo, ipasa tayo dahito nga news, dahito nga good news, nga ni Jesus saan nga tinakaw ti disciples, but Jesus nagungar iso na manipod kan ni patay. Yeah? So dahito iti sarita na iti Biblia, John chapter 11, verse 5, kuna ni Jesus, siyak ti panagungar kan ti biag, kinuna ni Jesus, titi asya sinuman amamati kanyak, uray numatay, agbyag tupay, madaydayaw ti Apo. Verse 6, kat ti siya sinuman nga agbyag, kan mamati kanyak, pulos adin tumatay, patsyam daytoy. Yeah? You need to believe, those who believe that Jesus Christ is risen from the grave, they have eternal life. So, relay that Jesus Christ is risen from the dead. Ibaga tayo, ipasa tayo dito yung news nga ni Jesus saan isuna nga nanatay. But, nagungar isuna. That's why dito yung cross, empty nga cross, awan ti tao nga naka-crucify, idik-declare na nga ni Jesus kat nagungar. Dinideclare po na buhay ang ating Panginoong Jesus. That's why this cross represent na buhay siya at hindi siya patay. Madaydayaw ti Apo. Daytoy nga news iti dapat nga ipakaamu tayo, madaydayaw ti Dios. Kaya nga nagre-raise up tayo ng missionaries to proclaim the gospel to the nations. Daytoy iti project tayo. The Assemblies of God iso ti project da. Dehan tayo nga agri-remain dito'y Pilipinas. Kat adadag iti ayaban iti Apo to do mission in the other country. Gaputa adadag iti nasyon nga handa nga patsyon nga nagungar ni Jesus. Ururayan da pailaang nga agungar. Nga magyaman tayo kunakmanan ti message, the message that Jesus Christ rose from the grave, din manon kada tayo madaydayaw iti Apo. Number 2, a message to relay. Isu daytoy, He is risen for our justification. Naibingay ko daytoy di last Sunday. Nagungar ni Apo Jesus para iti hustisya, di ba? Para iti hustisya tayo. Ni Apo Jesus, inlaban na tayo madaydayaw ti Apo. He is risen for our justification. He justified that you are the Son of God. Pinanaknakan na nga sikakat pasurot da ka ni Kristo by your faith. Babaan iti pamatim. You are justified by your faith through ni Jesus Christ. Ijay Romans chapter 4 verse 25 kunana, He was delivered over to death for our sins and was raised to life for our justification. Nagungar isuna. He overcome death. So dahito nga panaka-i-deliver ni Jesus from death through gapu ijay basol tayo nga kasta. Kat nagungar isuna, nabiyag isuna to justify ay pudnong ay ayatan na tayo iti Apo. Isu nga inaramid na iti amin na. Napigsa kumada jay nga amin. Number 3, relay this message that Jesus defeated death. Jesus defeated death. Inabak ni Jesus ti patay. Anyati kunana iti Romans 6:9. We know that Christ being raised from the dead, being raised from the dead will never die again. Ni Apo Jesus
nga nagungar manipod ijay tanam, haan manen nga matay, never. Ibagaman, never again. Yan, never again. Apay, gaputa death no longer has dominion over him. Haanan nga detoy death isu iti mang domain kinkwana no diket nalampasan na wenno nagbaligya na daytoy nga patay. So lahat ng mananampalataya amin garod nga mamati kenkwana uray no matay agbiag tupay. So nga antay nga madandanagan no dumteng ti ipapatay tayo. Amen. Uray no kun kuna tayo no maminsan kat no marikriknam ti pain o no nasaktan jay riknam, matayak la kumakong kunam. Ngum no mumayat manon ti riknam, ag-agas kamutlaeng. Pegarod nga ag-agas ka ngay. Daduma kas jeti kulit mi kun ni Pastor Jan, tano daduma sumuro jay rikna nga, mayam taure matayak. O di adi kang orban ag-agas. Ag-agas mut lang mut. Nya. Kuturay mo't datayo. Amoy dya istorya ni Pastor Jan, di namin san nga nangnud na ti minatayan. Nagmayat gayam ti biyag dito'y langit. Kung nakano dagay agasawa nga, naday, agis istorya kano day agasawa iji langit. Nga kunada, nagmayat ti biyag dito'y langit. Nagmayat gayam dito'y kumpir iji lubong. Ano tuloy nan? Kat, nasapsapat ako mga inmay dito'y kuna kano day agasawa kat kuna na kano nagmin-maintenance kagamin. Manuti mang kayat nga mangrik na iti namay. Oy, awan ti agtayag. Baka may nagmi-maintenance sa inyo. No kumahanta nga nagmin-maintenance, nasapsapat nga inmay dito'y. Nagmayat mo't gayam dito'y kung kunan dagito'y agasawa kano. So, di tinaadal ni Pastor Jan. Kadagay napanan mi. Iso nga, no kayat mo nga mapanjay langit, nga masapsapa, ang kaagmin maintenance. Kung kunak mo't angak, kankansyawan, nga ay nako, pangpangaasi na aguray. Taado pa'y tiharami dun. Okay. So, Jesus defeated death. Inabak ni Jesus ti patay. Amen. Idi nga, dagiti sitwasyon, dagiti tattao, idi, numatay iti tao, kunana iti Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. Iti tao nga managbasol, numatay day tati gungunana. He will gain eternal death. Ngam gapo ko ni Kristo nga pinati tayo, siya sinuman nga mamati kini Jesus, kat maadaan iti biyag nga kinagnanayon. Amen. Isu nga uray numatay dagiti tattao, Kristyano, nga adaken ni Apo, agungar da matlaeng madaydayaw ti Apo. Just this morning, ngay kat nadamag mi ni agsasarunod at jay auntie-uncle nya kaipunpunpun na da jay uncle yo lulo uncle da idi last Thursday and then tatay manen kun kunada nga natay da jay auntie da ti imas na da jay idi kano si bibiyag binili na nga ni Pastor Jan ti mang ipunpun kinkwana ket si kamot kanot mang ipunpun no. Di sika adi kunana. Ay so, kunak mo ta. So, praise the Lord. Amoyo ti testimony iti aban nga side the Pastor Jan adu ti inakaran jay lulong da nga pagano. Ngumagyaman tayo ti Apo, tumalab talaga ti kararag. Ibagaman di ta kaabay mo no ada pagano nga kabagyam ikararag mo. Kun binsaram hagre-relax. Gaputa inawat mo ni Apo Jesus kat agragrag sa kalaang. Ikararag yu ti kabagyan nyo. Ikararag tayo ti kabagyan tayo taadan to ti gundaway nga naluom day ta nga puso. Itulok damat lang jerik nada nga kunada nga agserbida kini Apo Dios. No iti tao gamin nga mayat ti salunat na mabinbindisyonan isuna kaslan na hanapagan ano ni Apo Dios. Ngam no umayon jay time man nga daingan into ibagam ti Jesus kawkawen.
So nga nagmayat, dagiti ag-practice it evangelism, mapangkayo di hospital. Wen amin, hangkang agparigat. Ngam no nasalon at ti apa mo evangelization, kita na ti ulo mainga na iji baba. Lalalo no, awan ti ipakita mga na materyalan, mawan ti makita dangan na materyalan nga banagkin ka. Handa ka nga ation. Ngam numapan ka, iji hospital, wen amin. Nga magyaman tayo ta, haan tayo nga masapul nga kasi sa tayo nagwen kini Apo. Bagam ta kaabay mo, God bless you, brother. God bless you, sister. Jesus defeated death. So lahat ng mananampalataya, may pananampalataya sa Diyos. Into no umay itipatay kinkwana, saan nga madanagan because you believe that all who belongs to the Lord will not see death, but they will see eternal life. Madaydayaw ni Apo Diyos. Number 4, idardaras tayo, tanong madamdamak at adati papanan tayo. Di swimming pool nga ko na ni Sister Gina. Number 4, a message to relay His resurrection gives hope to those who believe. Iti panagungal ni Apo Jesus, iyog na kada tayo itinamnama, kadagiti siya sinuman, nga mamatikin kwa na. We have hope in the Lord. Amen. Ang ating pag-asa nasa kay Kristo. So kunan natin 1 Peter chapter 1 verse 3. Praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ. In His great mercy, He has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Hallelujah. So we have hope in God. Ada tinamnama tayo kini Apo Dios. Those who believe, dagiti amin nga mamatikin kwa na, ada tinamnama tayo iso nga because we have hope in Christ. Because of His resurrection, haan tayon garudan nga umibat ti panagserbi tayo, tuloy-tuloy lang. Madaydayaw ni Apo. So daytoy iti, kayat ko nga kitaan tayo, daytoy iti kayat ko nga i-relay iti tunggal maysa kada tayo. We need to relay the message that Jesus Christ rose from the grave. We need to relay the message, buhay ang Diyos na pinaniniwalaan natin. Siya ang Diyos na may kapangyarihan. Kunan nga rod siya ti panagungar kan tibiyag. Kinuna ni Jesus, ti siya sinuman amamati kanyak, uray numatay, agbiag tupay. So madaydayaw ni Apo, we need to believe His words. May ikadua that we need to relay to our family is that Jesus Christ, He is risen for our justification. Those who believe in Him, Christ already justified that you are the Son of God. Kukuha na tayo ti Apo, anak na tayo ni Apo, markado na tayo, anak na tayo ti Apo. Through the power of His blood. Nag-magic message si kanta, there is power in the blood. There's power in the blood. Working power. Kasam dayta. Dayta nga dara ni Apo Jesus, mensahe iti dara ni Apo Jesus. Only dayta nga dara ada iti bilig na nga manglinis iti biyag tayo. So agyaman tayo ti kinaimbag ni Apo. Number 3 is we need to relay a message, this message that Jesus Christ defeated death. Inabak na iti patay, madaydayaw ti Apo. Gaputan nuhan nga nagungar ni Jesus, until now, awan tinamnama ti taong agungar isuna. Blessed are those who hear the message and take it. Nagasat iti tao nga nang dengeg ti mensahe nga ni Jesus natay ngem nagungar inabak na iti patay, madaydayaw ti Dios. You know the moment nga ada ni Jesus iti cross ti Kalbaryo, nakalansa di dua nga ima na. He suffered a lot. Di pain nga nariknana, awan ti katumbas na, kadagay pain nga marikrik na tayo.
And then the ni last word ni Jesus kunana, Father, into thy hands I commit my spirit. Nagginginod ti nakapigpigsa, na shake ti daga. Nagbutong dagiti soldados. But that moment kakabsat, the kurtina ijay Holy of Holies nga isuda jay iti divider. Tapnuhan nga basta-basta kat sumruk iti tao ijay Holy of Holies. Ti dapat lang nga umunag ijay jay padi nga naatasan. Kat saan nga mabalin nga kinumkompormi iti umunog ijay, no kayat mo iti agpakawan kini Apo Dios mangidaton ka iti animal without defect. Makaamun de padi iawat mo, makaamun de padi nga mangi-communicate ko ni Apo Dios. No da jay lamb nga inted mo, kat ada iti defekto na da jay nga lamb. Kat saan nga makaayayo, da jay banglo na nga agpangato, hanga makaayayo kini Apo Dios. Rumwarto da jay padi, guyudon da jay kadina. Ta nakakadina ti sakat ti padi idi. Guyudon da jay kadina. Rumwar jay padi nga nanatay. Because without holiness, no one will see the Lord. Da jay daton nga saan nga makaayayo kini Apo, umanay nga pakatayan da jay padi. Jay kurtina nga divider nga kasya nang lingod ije Holy of Holies. Jay time nga napugsat ti angas ni Jesus, nag-shake iti daga, nagginginod. Iso da jay nakapugsatan na da jay nga kurtina from top to bottom kunana. Napisang da jay. Naawanan da jay divider. Kayat nangasawan, because of Christ's death, iniyog na itinamnama kada tayo. He gave us the freedom. Ay marikrik na yun ti freedom. Di freedom nga hang kalangan naka-church, awan tinang tikul di taulom. Apay nga kanapan di church, kat Sunday tata. The freedom, handakan nga, tinatalian ni Apo tapno anyaman ti kayat na kumanga mapanangkot isu ijay. But God gave us a gift of freedom through ni Jesus Christ. Kusa kayo nga in my dito'y church. Awan tinang ibagawin no nang dikta kanyayo agsukat ka, kasuti badam, kasuti pantalon mo, kasuti sapatos mo. Yakdang mo tasakam ti mamin awan tinang dikta kada kayo. But because of your faith in Christ, kusa ka nga in my dito'y uneg iti pagdaydayawan. That's the freedom, that's the gift that belongs to God nga inawat tayo. Message of the cross. Isuda ito'y ni Jesus inabak na iti patay. So lahat amin nga tattao nga mamatikin kwa na uray numatay agbiag tupay. His resurrection gives us hope. Dito panagungar ni Apo Jesus nga celebrate tayo not only iti Holy Week nga kasta, but every Sunday we remember the goodness, we remember the love of God. Itibiyag tayo madaydayaw ti Apo. In my conclusion, 1 John chapter 5, verse 20, kunana, amo tayo nga imayon ti anak ti Dios. Kat inikan na tayo iti panakaawat, tapno maamuan tayo dagjay apudno. Ada tayo kinkwana apudno. 1. Adda tayo ken ni Hesu Kristo nga anak na isutiput no a Dios kan tibiyag nga agnanayon. A message to relay is the truth. Because the truth will set us free. Ti kinapudno iyag na kada tayo itipan nakawaya-waya. The truth shall set you free. Praise the Lord. Maraydayaw ni Apo Dios. I want everyone to please bow down your heads. Let us think about the goodness of God. Let us praise Him. Hallelujah. A message to relay is about the truth. Dahil kinapudno iti ibaga tayo. Dahil nga kinapudno iso ni Kristo. Nga pudno nga ni Kristo nagungar, natay gapu kada tayo. Do not relay
iti saan nga pudno. Dagitoy da nga soldados nga kinuartan, dagitoy da nga gwardya nga kinuartan, dagiti papanguluan, that they will tell to the people nga ni Jesus ket tinakaw dagiti disipulos. Saan daman nga nagprosper kadagiti dadto mga luglugar. But thank the Lord at dati babae who proclaim the message of truth, the voice of truth. Ti kinapudno na ibaga gapu kadagitoy da nga babae who preach the truth, who proclaim the truth. And we thank God, we are the result of the truth. Datayo ti resulta iti kinapudno. Nga day kinapudno nga nangeg tayo isuti sao iti Dios. Ituloy tayo nga ipakamo, ituloy tayo nga i-relay dito nga message that Jesus Christ is the hope of all nation. Hallelujah. Isu na lang ni Jesus na nagungar awanan sa balin. In His name, in His name. To declare your victory. Yes, O Lord God. The resurrected King is resurrected. Come on, lift up His name. Spirit, I will rise from the ashes of defeat. The resurrected King is resurrecting me. In your name I come alive to declare your victory. The resurrected King is resurrecting me. And by your Spirit I will rise from the ashes of defeat. The resurrected King is resurrecting me. And in your name I come alive to declare your victory. The resurrected King is resurrecting me. By your Spirit I will rise from the ashes of Thank you, Lord defeat. God. The resurrected King is resurrecting me. Amen. See you Yes. Hallelujah. sing by Spirit. By your Oh. Spirit I will Hallelujah. Can you feel the great love of God? Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. In your name I come alive to declare your victory. The resurrected King is resurrected. Declare by His Spirit.